Hi pawb, Lucas Watts dwi'n gynaelod o'r Rhydwa Seren ac fi'n ar yn astudio athroniaeth gwleidyddiaeth ac economeg yng Ngholeg Wadham, Prifysgol Rhydychen. Nes I wir mwynhau amser I gyda Seren, ges I gyfleoedd mor ddiddorol, sgwrsio rydw da, des I ysgol haf yma yn Rhydychen, ges I wythnos o brofi gwaith fyd yn Llundain, a fi jyst wir yn meddwl bod y werth cymryd mantais o bobeth sydd ar gael I chi trwy'r rhywbeth yma. So fel chi newid clywed yn y sesiwn croeso, mae'r dosbarth Meistr yma mynd I daclo'r cwestiwn mawr ynglyn â newid hinsawdd. A mae gen I sawl academydd sy'n mynd I daclo'r cwestiwn yma o'i meisydd nhw arbenigaeth. Y cwestiwn dan sylw dyn ni yw beth yw newid hinsawdd a sut allai I chwarae fy rhan. Chi'n mynd I glywed yn gyntaf o Dr Kate Evans. Mae hi'n mynd I sôn am newid hinsawdd y safbwynt eiryddol wrth ystyried y rôl gallwn ni gyd I chwarae. Wedyn, can glywed o Dr Kelly Young, a mae hi'n mynd I siarad o safbwynt busnes, wrth ofyn sut gallwn ni hybu busnes I weithredu mewn ffordd mwy canoliadwy. A wedyn yn olaf mae Dr Hugh Williams mynd I archwilio newid hinsawdd o safbwynt athroniaeth gwleidyddol. Mae e'n mynd I dysgu ni sut I herio rhagdybiaethau am beth sydd o werth yn y byd. So wrth I chi rando, bydd yn siŵr I nodi beth chi'n fynd yn diddorol, a sgwennwch lawr chydig gwestiynau y pethau chi eisiau clywed mwy amdanynt yn hwyrach. Ond dyna ti gyda fi, a na'r draw i'n harbenigwyr. Helo, a chroeso i'r sesiwn flas ar ddeiryddiaeth yma. Kate ydw I ac rwy'n deiryddiwr dynol. Nawr, I fi, un o'r pethau mwyaf cyffroes am ddeiryddiaeth yw'r ystod o wahanol testunau ma'n ymwneud â nhw. Amrywiaeth o wahanol ffyrdd mae'n cynnig I ni I ymdrin â'r byd. Nawr, rwy'n deiryddiwr dynol, felly mae fe arbenigedd I yn ymwneud â'r byd cymdeithasol, sut mae pobl yn deall, profi a ffurfio'r byd o'i hamgylch. Byddai deiryddiwr ffisegol yn ymdrin ar un byd trwy astudio ein nodweddion ffisegol, yr atmosffer, hydrosffer a'r lithosffer. Felly yn y sesiwn yma, byddwn ni'n gofyn beth yw newid hinsawdd a sut gallai I chwarae rhan. Ac mwyn I ni allu ceisio ateb y cwestiwn hwn, mae rhaid I ni adnabod bod newid hinsawdd yn cynnig sialensau amgylcheddol a chymdeithasol. A dyma pam bod deirydwyr dynol a ffisegol wedi gallu cyfrannu at ein dealltwriaeth o'r mater. Mae newid hinsawdd neu cynhesu byd eang fel y mae weithiau'n cael ei nabod yn cyfeirio at newidiadau sy'n digwydd I hinsawdd byd eang oherwydd anghydbwysedd yn lefelau rhai nwyon yn atmosffer y ddaear. Mae nwyon fel carbon dioxid CO2, methane ac eraill efallai byddwch chi wedi clywed amdanyn nhw fel carbon monoxide, sulfur dioxide, nitrous oxide a hyd yn oed anwedd dŵr yn cael ei nabod fel nwyon T gwydr. Mae hyn yn golygu bod yn gweithredu yn yr atmosffer fel adlewyrchwyr egni haul. Felly yn lle bod gwres yr haul yn adlewyrchu o arwyneb y ddaear ac yn dianc nôl i'r gofod, mae'n cael ei adlewyrchu nôl a ymlaen gan y nwyon hyn ac yn helpu I wresogi'r ddaear. Nawr, dydy hyn yn ei hunain ddim yn wael o beth. Mae angen rhywfaint o nwyon hyn I gadw tymheredd y ddaear yn gyson. Ac mae hyn yn y tro yn caniatáu fywyd fel y gwyddon ni I allu byw ar y ddaear. Ond pan caiff y cydbwysedd naturiol rhwng y nwyon ei amharu arni, enghraifft trwy weithgareddau dynol fel llosgi tenwyddau ffosil sy'n rhyddhau lefelau uchel o carbon dioxid i'r atmosffer, yna mae'r effaith ynysu neu insuleiddio yn cynyddu, ac mae hyn yn arwain at gor-dwymo'r ddaear. Oherwydd ein systemau hydrolegol ac atmosfferig cymhleth yn y bôn symudiad dŵr ac aer o amgylch y blaned, nid yw'r cynnydd tymheredd na'i sgil-effeithiau yn cael ei brofi yn unfath ym mhobman. Felly bydd rhai rhannau yn troi'n sychach, eraill yn wlypach, rhai'n poethu a rhai yn profi gwyntoedd cryfach. Byddwn hefyd yn gweld tywydd mwy eithafol ac ardaloedd isel yn dioddau mwy o lifogydd, neu hyd yn oed yn cael ei boddi'n barhaol gan y môr. Mae ymchwil gan wyddonwyr gan gynnwys deiryddwyr wedi helpu ni I ddeall sut mae cyfansoddiad nwyon yr atmosffer wedi newid dros amser.
Gan ddefnyddio'r technegau mesur nwyon atmosffereg a thymhereddau ar y pryd, ar y cyd y data proxy sydd wedi casglu o archifau hirach dymor fel dendrochronoleg, sef astudio cylchoedd coed, anyleiddio creiddiau iâ a dyddodion morol, llwyddwyd i gynhyrchu cofnodion hinsawdd manwl gywir sy'n estyn nôl rhyw 800,000 o flynyddoedd i'r gorffennol. Yn ogystal i newidiadau hir a byrdymor a achosiwyd gan ein orbit o amgylch yr haul a digwyddiadau mawr fel llosgfynyddoedd, dengys y cofnodion hyn bod cynnydd sylweddol yn y lefelau o CO2 atmosfferig wedi digwydd ers gyfnod chwyldro diwydiannol y 19fed a'r 4edd ganrif ar 15. I'r brosesau hyn cychwyn dros 200 o flynyddoedd yn ôl, mae twf poblogaeth, trafnidiaeth byd-eang a'r defnydd uchel o egni sy'n cymeriadu bywyd cyfoes ni wedi cynyddu raddfa yn defnydd o danwyddau ffosil, sydd yn ei tro wedi cynyddu allyrion CO2 i'r atmosffer. Gwelwn o'r graff yma o ble ddaw ein prif allyrion CO2 yn ôl sectorau. Felly y sector egni yw'r uchaf, wedyn trafnidiaeth, yna ffynonellau preswyl a masnachol, felly yn tai a mannau gwaith, ac wedyn amaethyddiaeth gan gynnwys ein bwyd. Felly, falle byddwch chi'n edrych ar hyn a feddwl, ond sectorau mawr yw'r rhain, beth gallwn ni fel unigolion i wneud? Wel, un o'r technegau sydd wedi cael ei ddyfeisio i fesur effaith carbon unigolion, ond hefyd ar raddfa gwledydd gyfan, yw'r ôl-troed carbon. A mae hyn yn gallu dangos i ni pa fath o ddylanwad hinsoddol sydd gennym ni a pha weithgareddau sy'n cyfrannu at y dylanwad hyn. A thrwy hyn, be gallwn ni wneud i leihau yn effaith? Mae hyn hefyd yn ddyfais defnyddiol i ni allu gymharu effaith wahanol ffyrdd o fyw. A gallwch chi defnyddio'r dolyn gyswll ar y sleid i ymchwilio maint eich ôl-troed carbon chi. Mae'r milltiroedd bwyd yn ffordd arall o fesur dylanwad ein ymarferion ac yn cyfrannu at ein ôl-troed carbon. Yn yr achos yma, ein bwydydd pob dydd sydd yn astudiaeth. Mae'r milltiroedd bwyd yw'r milltiroedd sy'n adeiladu lan wrth i'n bwyd ni cael ei gludo o'i darddau i'r plat. Felly, yn achos bwydydd parod sydd â nifer o gynhwysion, mae hynny'n golygu cyfansymu holl milltiroedd cynhyrchu pob un o'r cynhwysion unigol a'r pecynnu a'i chludiant i'n siopau neu cartrefi ni. Y tro nesaf ewch i siopa neu derbynwch i siopa adre, edrychwch eto ar cynnwys eich fasged ac o ble ddaw eich ffrwythau a llysiau. Ydyn nhw'n tymhorol? Neu a fydd rhaid ei mewnforio o bell neu tyfu nhw mewn ymodau lle mae defnydd uchel o egni neu dŵr? O bosib, bydd rhaid i chi wneud ymchwil pellach i ddarganfod rhai o'r wybodaeth yma. Meddyliwch hefyd am filltiroedd cudd. Nawr, un syniad ar gyfer helpu ni i siopa mewn ffordd mwy carbon wybodus yw i mynnu bod gynhyrchwyr bwyd yn cynnwys milltiroedd carbon eu nwyddau ar y pecynnau, yn yr un ffordd a maen nhw'n barod yn ei wneud ar gyfer cynnwys calorïau neu siwgr a braster bwyd. Cyfraniad arall at ein ôl-troed carbon yw ein arferion teithio a thrafnidiaeth. Mae John Ewry yn defnyddio'r term automobility i ddisgrifio sut mae ein dibyniaeth ar y car wedi ffurfio siap yn bywydau pob dydd, o'r tai ac ardaloedd lle dyn ni'n byw, i'r gweithgareddau a diddordebau sydd gennym ni. Nawr, dyn ni mor ddibynnol ar yn ceir erbyn hyn i ni cael teithio ble bynnag a phryd bynnag dyn ni eisiau, fel y bydde'n newid ein bywydau i fod yn fwy carbon neutral ac yn llai ddibynnol ar y car, yn gryn sialens. Felly, mae hi nid yn unig yn fater o faint o CO2 mae ein ceir yn allyru, yn uniongyrchol, mae hi hefyd yn gwestiwn o sut mae ein cymdeithasau sydd wedi ffurfio yn ôl y syniad bod gan bron bob un ohonon ni car, yn hala i ni ymddwyn, a sgil effeithiau hyn ar gyfer ein amgylchedd. Mae cyfnodau ynysu o adre yn 2020 a 2021 oherwydd Covid wedi bod yn ffordd defnyddiol iawn o ddangos i ni naill mor gaeth yr ydyn ni i'r ceir, neu, gyda chydig o addasu un ffordd o fyw, jyst faint y gallwn ni wneud heb ddynt. Siopa'n lleol, er enghraifft.
neu ymarfer yn yr awyr agored heb gyrru i'r gym ac ati. Mae rai pobl hyd yn oed wedi ailddarganfod ei ardaloedd lleol yn union oherwydd nad yw'r ceir a'r peryglon a mygdarthau ffumes yno mwyach. Un ffynhonnell sy'n achosi lefelau anisgwyl o uchel o CO2 yw'r rhyngrwyd neu'r we, a'r reswm dros hyn yw'r egni sydd ei angen i bweru ein dyfeisiau, ac hefyd i yrru'r gweinyddwyr data canolog mawr sy'n rheoli ein porwyr we a safleoedd we. Yn ogystal i ddefnyddio trydan i'w rhedeg, mae'r gweinyddwyr hyn hefyd yn cynhyrchu llawer o res wrth rhedeg, sy'n golygu bod angen systemau oeri sy'n egni dwys i reoli eu tymheredd nhw. Nawr, un ymateb i hyn bydde sicrhau bod yn egni ni yn dod o ffynonellau adnewyddol. Rhywbeth arall gallwn ni wneud yw i fod yn fwy ymwybodol o'n defnydd o'r we. Felly dim pori yn ddiangen am oriau, troi yn cysylltiadau i ffwrdd tra dyn ni'n cysgu fel nad yn nhw'n ceisio diweddaru tudalennau we trwy'r amser heb fod angen. Mae hyd yn oed defnyddio cysylltiadau wefriol yn lle Wi-Fi yn ddefnyddio lot llai o egni. Mae'r pethau bach yma i gyd yn gallu gwneud gwahaniaeth i newid hinsawdd. Nawr, yn hytrach i fod yn eitem moethus y gallwn ni jyst torri allan o'n bywydau a wneud hebddo fe, mae'r we wedi bod ac yn parhau i fod yn lwyfan hollbwysig ar gyfer rhannu ac ymledu wybodaeth am faterion amgylcheddol, gan gynnwys newid hinsawdd. A mae fe'n un ffordd o sicrhau llais i grwpiau na fyddai fel arall yn cael eu clywed gan bobl efo grym a dylamwad. Mae rhai o'r lleisiau hyn wedi dod yn ddylanwadwyr, influencers, dros newid hinsawdd a gweithredu byd-eang. Fel arfer, pan fyddwch chi'n gorffen cyflwyniad, dych chi'n rhoi diweddglo, ond dwi ddim am i hwn i fod yn ddiwedd. Wi am iddi fod yn ddechrau, yn fan cychwyn i chi i gymryd y fantell newid hinsawdd eich hunan. Felly, cyn i fi ddweud hwyl fawr, rwy'n mynd i agor y drafodaeth ychydig yn bellach, a rhoi'r gair ola i rhai o'r ddylanwadwyr yma, eich cyfoedion chi. Yn 2020, am y tro cyntaf erioed, croesawodd Fforwm Economaidd y Byd newydd weddwyr yn eu harddegau i gyfarfod flynyddol y Nafos Closters, mwyn hybu cydweithrediad rhwng y genhedloedd, a dyma lluniau o rhai o'r unigolion yma, a geiriau gan eraill. Greta Thunberg. Since our leaders are behaving like children, we will have to take the responsibility they should have taken long ago. We have to understand what the older generation has dealt to us, what mess they've created that we have to clean up and live with. We have to make our voices heard. Amika George. For me, #free periods highlighted how a single angry teenage girl can have real political impact purely through activism, as well as the power of the internet to connect with like-minded and equally angry people. Malala Yousafzai. I am not a lone voice. I am many. Gobeithiwch bod chi wedi ffeindio'r sesiwn flas yma yn ddefnyddiol a'i bod wedi ysbrydoli chi i ymchwilio'n bellach i rai o'r pethau dyn ni wedi trafod. Diolch am wrando. Hwyl fawr. Helo a chroeso i'r pwnc busnes cynaliadwy. Fy enw i Dr Kelly Young a fi'n uwchfarleithydd mewn busnes a reolaeth ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. Felly beth yw cynaliadwyedd mewn busnes? Pan ni'n trafod yr pwnc cynaliadwyedd, mae pobl yn naturiol yn meddwl yn syth am yr byd naturiol. Ond yn y byd busnes, ni hefyd yn gorfod meddwl am parhau yr busnes, yn enwedig wrth creu elw. Felly, ydy cynaliadwyedd mewn busnes yn atal pethau fel Thomas Cook yn mynd yn bankrupt, neu ydy e'n mwy i wneud a helpu a hyrwyddo yr byd naturiol a sicrhau bod y busnes yn helpu'r amgylchedd. Mewn wirionedd, yr ddau yw e. Ni'n edrych am pethau fel lleihau plastig ddefnydd sengl, edrych ar yr newid yn yr hinsawdd, edrych ar ôl pobl a'r cymuned, dewis pethau fel defnyddio ceir electric yn lle petrol, ffordd arall i tyfu planhigion a ffordd i greu mwy o bwyd,
defnyddio straws papur yn lle rhai plastig, yn lleihau be da ni'n anfon i'r gwastraff tir. A mae hyn yn rili pwysig oherwydd mae busnesau yn gorfod meddwl am pob elfen o hyn wrth redeg eu busnesau. So mae'n rili pwysig bod ni yn edrych ar ôl ein elw, ein profits, a sicrhau hefyd bod ni'n edrych ar ôl ein planed ar yr un tro. Felly, o ble mae hyn wedi dod? Wel, mae datblygiad cynaliadwy wedi dechrau dros 15 mlynedd yn ôl, ond mewn ffordd, mae 15 mlynedd yn ôl yn ffordd dda i edrych, oherwydd mae lot o damcaniaethwyr a lot o pobl wedi trafod am beth fydd hyn yn edrych mewn 15 mlynedd. Naeth Brewer and Stern 2005 deud, in the era of serious and potential catastrophic global environmental change, inducing pro-environmental behaviours, newid ein ymddygiad ni i fod yn fwy cynaliadwy yn pwysig in individuals is one of the critical challenges for sustainability. So roedd Brewer and Stern yn siarad am un o'r pethau mwyaf pwysig oedd newid ein ymddygiad ni fel prynwyr, a trio helpu wedyn eraill a busnesau i fod yn fwy cynaladwy hefyd. Yn nesa, dwedodd the Right Honourable Charles Clarke, oedd yn Secretary of State for Education and Skills ar y pryd, dwedodd the people who will succeed 15 years from now, the countries which will succeed, are those which are based most on a sustainable version of the world, and that is what we should be training people to do. Yn pwysig, beth mae hyn yn deud yw 15 mlynedd yn ôl roedden nhw'n deud hyfforddi pobl a helpu pobl i fod yn fwy cynaliadwy yn mynd i bod yn rhywbeth hynod o bwysig ar gyfer sicrhau bod ni yn helpu a datblygu busnesau sydd yn cynaliadwy hefyd. So mae cynaliadwyedd yn pwnc llosg mewn busnes. Mae PricewaterhouseCoopers wedi creu'r model TIMM, Total Impact Measurement and Management, a mae hyn yn ffordd iddyn nhw helpu busnesau newydd i ddarganfod opsiynau gwell iddyn nhw pryd maen nhw'n meddwl am prosiectau a newidiadau yn yr busnes. Gyda busnesau mawr, maen nhw'n defnyddio rhywbeth o'r enw Sustainability Scorecard, anodd i ddweud. A mae hyn yn rili pwysig hefyd oherwydd mae'n ffordd i busnesau nid jyst yn edrych ar sut mae'r busnes a'r elw wedi cael ei cynyddu, ond hefyd sut maen nhw wedi helpu pobl, yr gymuned a'r amgylchedd. Hefyd mae gyda ni environmental auditing. Nawr, ymchwilio yr amgylchedd yn rili pwysig. Ni'n defnyddio rhywbeth o'r enw Environmental Management Systems, pethau fel ISO 14001, lle mae busnesau yn gallu cael help i cynyddu yr gwelliant maen nhw'n wneud o ran cynaliadwyedd. So mae hyn yn ffordd rili dda i helpu busnesau gwella gweithrediadau nhw. A hefyd ni'n galw fe yr triple bottom line. So, yn lle bod busnes jyst yn edrych ar elw, maen nhw'n edrych ar sut maen nhw yn effeithio ar yr gymuned a phobl, a hefyd yr amgylchedd a'r planed. Dyma'r termau newydd a'r mesurau newydd sydd wedi dechrau ar gyfer datblygu strategaethau busnes cynaliadwy. Felly be? Mae cynaliadwyedd yn llawer fwy cymhleth na jyst bod yn wyrdd, a mae hyn yn fwy na jyst dewis bwyd organig neu dewis cerdded a seiclo yn lle gyrru. Mae'n llawer fwy holistig ac yn ôl Brundtland Commission dwedodd nhw development that meets the needs of the present without compromising the ability of future generations to meet their own needs. Felly, a ydy unrhyw newid ar gyfer y gorau yn well na wneud ddim byd? A dyma rhywbeth dwi angen i ti siarad a trafod gyda'ch athrawon a'ch grwpiau. Ydy yn well i ni wneud unrhyw beth bach nag yw i ni wneud ddim byd o gwbl? So, dyma rhai enghreifftiau ni'n gallu trafod. Dyma Tesco's. Wrth gwrs, ni'n clywed lot am siopa archfarchnadoedd yn trio lleihau plastig, a mae Tesco's wedi lleihau faint o plastig maen nhw'n ei defnyddio yn eu pecynnu. Hynny yw, ti yn gallu mynd a prynu ffrwyth a pethau heb
plastig rownd nhw. Ond mae yna dadl mawr am hyn, felly mae archfarchnadoedd yn yr Deyrnas Unedig yn creu tua 800,000 tunnell o blastig pob blwyddyn. Mae plastig wrth gwrs yn pwnc llosg mawr yn yr gwasg, a ni'n edrych ar plastig fel rhywbeth sydd ddim yn dda. Ac yn onest, dydy e ddim yn gret. Ond hefyd, mae bwyd sydd yn petri actually yn llawer waith na plastig. So, bod y syniad o siop o bwyd heb plastig yn swnio'n napelio, mae yna rhesymau cymhleth tu ôl i defnyddio pecynnu plastig. Mae pecynnu bwyd plastig yn cyflawni nifer o ddibenion pwysig. Mae'n helpu i amddiffyn bwyd rhag difrod, mae'n helpu bara'n hirach ac helpu gwneud bwyd yn fwy deniadol i'r defnyddwyr. Felly, mae'n rhain i gyd yn bwysig ar gyfer lleihau gwastraff bwyd, oherwydd mae gan bwyd all-tried carbon, mae gan bwyd all-tried carbon sylweddol uwch na'r pecynnu y mae'n dod mewn. Felly, mae arbenigwyr yn dweud bod gwastraff bwyd yn gyffredinol yn gynhyrchu tair gwaith cymaint o garbon a gwastraff pecynnu. Wrth gwrs, yn gwrdd â hynna, mae plastig pan mae hynna yn mynd yn microplastics yn gallu mynd mewn i'r cylch bwyd anifeiliad sydd yn gallu cael difrod mawr ar ein ecosystem. So'r cwestiwn yw, be 'di'r gorau? Lleihau plastig neu cael lot o gwastraff bwyd? Yr cwestiwn falle yw, be da ni'n gallu wneud i lleihau gwastraff bwyd ni o archfarchnadoedd? Trafod hwnna. Okay. Mae olew palmwydd yn gyfrifol am dinistrio darnau helaeth o'r goedwigaeth dros ledled yr byd. A mae cael ei defnyddio mewn nifer mawr o gynhyrchion gan ystod eang o gwmnïau. A mae olew palmwydd yn problem enfawr. Mae gyda ni rhywbeth o'r enw olew palmwydd cynaladwy. A mae hynna'n rili pwysig oherwydd mae yna dau broblem fan hyn. Mae olew palmwydd yn yr bôn yn olew eitha da i ddefnyddio, oherwydd mae yna yield da, mae'n creu lot o olew o un planhigyn. Felly, mewn ffordd, does dim angen llawer iawn o tir ar gyfer creu lot o olew. Yr problem yw, mae'n cael ei ddefnyddio mewn gymaint a stwff a mor gymaint a gynhyrchion. Yr ffaith yw bod na hefyd problem gyda creu olew palmwydd sydd ddim yn cynaliadwy. Yn yr bôn, beth sydd yn digwydd yw, maen nhw dal yn torri lawr nifer fawr o ein coedwigau dros ledled yr byd. A mae yna adroddiad damiol wedi dod allan i ddeud bod Mondelez International wedi defnyddio mor gymaint o olew palmwydd sydd ddim yn cynaladwy, bod nhw wedi torri lawr tua 70,000 hectar o goedwig law ers 2016. Mae datgoedwigo eithafol wedi gwthio bywyd gwyllt lleol i gorneli bach o'i cynefin, sydd yn meddwl bod nhw ddim yn gallu cael bwyd, ddim yn gallu byw yn naturiol, gan gynnwys orangotangiaid, a mae gyda fi, dwi'n dwlu ar orangotans, felly mae hyn yn rhywbeth sydd rili yn agos i fy nghalon i. A mae orangotans nawr mewn peryg difrifol o diflannu i gyd o'r byd. A mae hynna'n rhywbeth rili drist. Does dim pwynt rhyw anifeiliad dramor marw oherwydd fi eisiau golchi'n wallt neu bita siocled. So mae olew palmwydd yn hylif aml-bwrpas sydd yn cael ei wneud o hylif bwytadwy sydd yn delio o'r ffrwyth o goeden palmwydd olew yn Affrica. Mae ganddo ystod o eang o ddefnyddiau sydd yn golygu eu bod nhw'n cael ei ddefnyddio mewn siampŵ, hufen iâ, noodles, colir, sebon, bara a llawer fwy. A mae'n rili bwysig i edrych pan ti'n prynu unrhyw beth, i edrych os maen nhw'n defnyddio olew palmwydd cynaladwy neu yn anghynaladwy. Felly yn olaf, ni'n mynd i trafod McDonald's. Ond dwi ddim yn mynd i trafod straws plastig, na, dwi'n mynd i siarad am cig eidion. Felly mae burgers cig eidion McDonald's yn rhai o'r eitemau nhw ar y bwydlen sydd yn fwyaf iconic, a maen nhw'n cael ei gwneud o cant y cant yn cig eidion. A mae hyn yn rhywbeth pwysig ar gyfer bod yn heini, does dim byd ychwanegol ynddo fe, mae fe'n naturiol.
ond mae yna problem enfawr gyda cigeidion a yr nwy methane. Felly, mae un fuwch ar gyfartaledd yn rhyddhau rhwng 70 a 120 kg o methane y flwyddyn. Nawr, mae methane yn nwy tŷ gwydr, dipyn bach fel carbon dioxide, ond actually mae'r effaith ar yr hinsawdd o methane yn 23 times yn waith na yr effaith carbon dioxide. Felly mae rhyddhau tua 100 kg o methane y flwyddyn ar gyfer bob buwch yn gyfateb i 2,300 kg o CO2 y flwyddyn. So mae methane yn llawer waith na carbon dioxide. Ledled y byd, mae yna tua 1.5 biliwn o fychod, a mae hein i gyd yn gallu creu tua 2 biliwn o dinelli metric o gyfwerth a carbon dioxide y flwyddyn. Yn ogystal â hynna, ni'n clirio coedwigoedd ar gyfer creu mwy o tir pori a tir fferm. Hynny yw bod hynna hefyd yn gyfrifol am tua 2.8 biliwn o dinelli metric ychwanegol ar gyfer CO2 y flwyddyn. So be da ni'n gallu wneud? Wel, wrth gwrs, ni'n gallu lleihau faint o cigeidion da ni'n prynu, da ni'n bita, ond hefyd beth am lleihau yr nifer o cigeidion sydd yn y burgers, adio moron neu rhyw fath o llysiau ynddo fe i lleihau be ni'n wneud. Ni'n gallu gweld hynna mewn Tesco's lle maen nhw wedi creu cigeidion nawr lle 20% o hynna yn dod o llysiau a moron. A mae hynna'n rili pwysig oherwydd mae'n da i'r amgylchedd a hefyd mae'n da i ni cadw ni'n iach ac yn heini. So, eich tasg mewn grwpiau. Dwi eisiau i chi yn y lle cyntaf dewis cwmni. A dwi eisiau unrhyw cwmni, mae hynna'n ffein. Jyst dewis yw'r cwmni, rhywbeth efallai cwmni ti'n defnyddio yn aml bydd yn gret. Penderfynwch sut all yr busnes yma gwella'r ffordd mae nhw'n effeithio ar yr amgylchedd a chynaladwyedd. Penderfynwch y problem chi am datrys, felly lleihau plastig, lleihau faint o carbon dioxide sydd yn cael ei rhyddhau, a dwi eisiau i chi datrys y problem yna wrth meddwl sut mae'r cwmni yn ychwanegu at y problem a sut gall nhw lleihau effaith nhw ar y problem hynny. Ac wrth gwrs, pwnc yr heddiw yw beth allech chi ei wneud. A hefyd dwi eisiau eich trafod yn eich grŵp 3 ffordd y gallech chi fel cwsmeriad dylanwadu a newid beth yw eich chi'n wneud yn eich cwmni dewisiol. So sut allwch chi newid eich ymddygiad a sut allwch chi newid ymddygiad yr cwmni hefyd wrth bod yn cwsmer iddyn nhw. So dyna'r tasg a dwi eisiau chi gyflwyno eich atebion i'ch athro neu athrawes. Os ydych chi eisiau darganfod mwy am yr pwnc, wrth gwrs mae gyda ni gwybodaeth am ein cwrs busnes mewn cynaladwyedd, ond hefyd wrth gwrs llawer fwy diddorol yw fideos fi yn fan hyn, lle ti'n gallu ffeindio llawer fwy allan am beth sydd yn mynd ymlaen yn yr byd busnes cynaladwy. Diolch am eich amser heddiw. Helo, siwmai, nenw i yw Dr Hugh Williams, a dwi o adran athroniaeth Prifysgol Caerdydd, philosophy yn y Saesneg. Dwi yma i gyflwyno chi safbwynt arall lle ar y cwestiynau yma, beth yw newid hinsawdd a sut mae modd i mi weithredu. A yn y bôn, beth mae athronydd yn ceisio gwneud yw mynd at seiliau unrhyw pwnc, mynd at falle yr syniadau a'r egwyddorion a'r pethau yna sydd yn gwbl ganolog i unrhyw bwnc. A fel athronydd sydd yn ymddiddori mewn gwleidyddiaeth, be dwi am geisio gwneud gyda'r cwestiwn yma o newid hinsawdd yw gofyn rhoi cwestiynau o gwmpas syniadau yna a'r gwerthoedd yna sydd wedi gyrru y newid mewn hinsawdd sydd yn achosi fath drafferth i ni heddiw. Ac trwy wneud hynny wedyn ni, annoch chi falle i feddwl sut mae modd gweithredu, o safbwynt falle pwysleisio a gweithredu ar sail syniadau eraill a gwerthoedd eraill y byddai'n gallu bod yn ddefnyddiol o safbwynt mynd i'r afel gyda'r broblem yma. Felly mewn ffordd, cam i nôl
a meddwl am reit sut ni fel gymdeithas yn gallu newid ein ffordd o ystyried a gweld pethau mwyn falle caniatáu i ni fynd ati i mynd i'r afel gyda newid hinsawdd ar argyfwng hinsawdd go iawn. Felly beth yw newid hinsawdd? Wel, fel athronydd, dwi'n ceisio ateb y cwestiwn yma, falle nid trwy feddwl am y gwyddoniaeth neu meddwl am yr elfennau falle fwy materol neu amgylcheddol. Dwi eisiau meddwl am, fel dwi'n gweud, y syniadau falle sy'n tu ôl i'r pwnc yma pam bod newid hinsawdd yn digwydd. A mae rhywun yn gallu gweld yn y lle cyntaf, sgwrs, bod hwn yn newid sydd wedi dod o waith llaw dyn. Hynny yw, trwy'n gweithredoedd ni fel cymdeithas dros amser, mae newid hinsawdd wedi digwydd yn yr oes yma. A pan dyn ni'n meddwl am y nwyon tŷ gwydr a'r carbon dioxide yna, sydd yn creu y broblemau yma, wel, maen nhw'n ganlyniad yn dydyn nhw o'n ffordd o fyw ni, a'r technoleg dyn ni'n defnyddio, ac yn y bôn bod y pethau yma'n gynnyrch, os licwch chi, o'r hyn dyn ni'n neud o ddydd i ddydd. Ac yn fwy na hynny, wrth gwrs, mae'r ffordd o fyw yma wedyn ni yn seiliedig ar werthoedd craidd. Mae'r hyn dyn ni'n gwneud, yr hyn dyn ni am ei wneud, y pethau yna sy'n bwysig ni, ac sydd yn gyrru neu'n dylanwadu ar y ffordd o fyw sydd gyda ni, wel, yn y bôn, maen nhw'n syniadau a gwerthoedd a pethau sydd yn bwysig i ni, ynddo fe. Cyn mynd ymlaen at feddwl rhyw chydig yn fwy am y gwerthoedd yna, o'n i yn meddwl wrth baratoi at y cyflwyniad yma, wel, sut o'n i'n gweld y byd pan o'n i yn crwt 12, 13 blwydd oed, beth oedd yn bwysig i fi yn y cyd-destun yna yn sbel fach yn ôl nawr, yn defe. O'n i falle pan o'n i ifanc a'r oedran yna dal eisiau bod falle bildroediwr a eisiau bod yn enwog, ac un o'r pethau sydd wastad yn dod yng nghof i yw'r car neu'r ceir yma, car fy mreiddwydion. Hynny yw, fel lot o fechgyn falle ifanc, o'n i'n diddori mewn ceir ac o'n i'n dwlu ar y Ferraris yma, Ferrari 308 ar y chwith fyna, Ferrari Testarossa fyna. Dyma beth o'n i yn meddwl am pan o'n i'n fachgen ifanc yn y meddwl, rhyw ddydd byddwn ni'n licio bod yn gallu gyrru'r car o'r math yma. Ac i fi, mae hwn yn ddiddorol ac yn bwysig achos mae'n crynhoi i fi, neu mae'n ymgorffori gwerthoedd yna, falle sydd mor ganolog i'n cymdeithas ni. Meddyliwch chi, mae un o'r ceir yma dal i gostio cannoedd o filoedd o bunnau. So beth mae'n golygu bod ni'n rhoi gymaint o werth ar pethau drud fel hyn, pan bod ni eisiau, pan bod ni'n chwennu'ch pethau fel hyn trwy'r amser. Ac wrth gwrs, meddyliwch faint o betrol sydd angen ni ar un o'r ceir yma. Mae'n neud rhywbeth fel 10 miles per gallon, yn rhywbeth anhygoel felly pan mae'r rhan fwyaf o geir yn dyfe. Yn gwneud rhyw 160 milltir y galon. Felly fel yn gweud, mae'r deheuad yma oedd gen i ar gyfer car o'r fath, dwi'n meddwl, yn crynhoi rhai o'r gwerthoedd yna sydd wrth raidd ein cymdeithas ni. Byddai'n meddwl am y syniadau neu'r gwerthoedd yna mewn chydig bach fwy o fanylder. So pan dyn ni'n meddwl am y gymdeithas dyn ni'n rhan ohoni yng Nghymru, y Dinas Gyfunol, Ewrop, y Gorllewin os licwch chi, gwledydd yna sydd yn y Gogledd America hefyd, Australia, Seland Newydd. Dyn ni yn gyffredinol yn adnabod i'n hunain fel gwledydd sydd yn rhyddfrydol, democrataidd a chyfalafol. Felly lot o geiriau hir fyna, wyna i ceisio esbonio rheini mewn chydig bach mwy o fanylder. Felly rhyddfrydiaeth, liberalism yn y Saesneg yn dyfe. A dyma math o gymdeithas yn ni'n rhan ohoni, un sydd wedi datblygu dros cannoedd o flynyddoedd nawr, ac yn y bôn, cymdeithas sydd yn rhoi blaenoriaeth neu'n rhoi pwys mawr ar hawliau ni'n hunain, fel unigolion, a blaenoriaethau ni'n hunain. Ni'n byw mewn cymdeithas lle mae pobl yn gweud, gwnewch beth chi eisiau yn dyfe, dyna sydd yn bwysig ar ddiwedd y dydd. A hynny falle ar drail y gymuned a falle gwerthoedd fwy cymunedol, a rhoi falle y gymdeithas yn gyntaf, os licwch chi. Felly mae hynny yn elfen bwysig o'n gwerthoedd craidd, fel ni'n gweud. Cyfalafiaeth wedyn ni, capitalism yn dyfe. Wel, dyma'r system economaidd dyn ni'n rhan ohoni. Ac wrth gwrs mae'n ymwneud gyda prynu a gwerthu, achos mae prynu a gwerthu erioed wedi bod yn rhan o gymdeithas ddynol. Ond beth sydd yn ganolog bwysig i'r system gyfalafol dyn ni'n byw ynddi, yw'r pwyslais yma ar ceisio elw. Gwneud arian yn dyfe, yn bod ni yn rhoi lot o bwyslais ar y syniad o fod yn gyfoethog. Ac wrth gwrs, mwyn gallu gyrru hynny, mwyn gallu creu elw, mwyn gallu, os lycoch chi, cymilo arian, mae eisiau bod gyda ni hefyd y syniad yma o twf, growth yn y Saesneg, yn dyfe,
bod ni wastad yn gallu cael mwy a mwy, bod ni'n gallu creu mwy o adnoddau yn y gymdeithas, bod ni'n gallu prynu mwy, bod ni'n wastad bosib jyst i geif mwy a mwy o chyfoeth yn y byd, a bod hynny yn mynd i elwa pawb. So mae yna yn elfen arall pwysig, y syniad yma bod rhaid i pethau ehangu trwy'r amser, bod rhaid cael mwy a mwy. Prenoriaeth wedyn i consumerism yn elfen arall pwysig iawn o gymdeithas hon. Hynny yw, os ydych chi eisiau gwneud arian, os ydych chi eisiau gweld twf, beth sy'n angen, mae eisiau bod pobl eisiau prynu stwff. Mae eisiau ni fod yn consumers yn dyfe. A dyna pan mae'n gymaint o hysbysebion a marchnata yn dyfe, ceisio ein argyhoeddi ni bod eisiau pethau arno ni trwy'r amser fel ceir, neu fel yr iPad diweddara neu'r ffôn diweddara ac yn y blaen. Felly rhain hefyd yn gwerthoedd pwysig. Ac yn ola, democratiaeth, y system wleidyddol dyn ni ran ohoni, wel, yn sylfaenol y syniad yma, wrth gwrs, yw bod gyda chi bleidlais i bob un person. Un person, un bleidlais. One person, one vote. Ond beth sy'n ynglwm hefyd gyda'r system, falle yw syniad yma yn bod ni'n bwrw pleidlais rhyw bob 4-5 mlynedd ar gyfer y Senedd Caerdydd, ar gyfer San Steffan, cyngorau lleol, a bod ni falle yn blaenoriaethu eto'r unigolyn. Ni'n meddwl, pa blaid sy'n adlewyrchu anghenion fi. A beth dwi eisiau awgrymu ar y cyfan yw bod y syniadau yma at ei gilydd yn anghyson gyda, neu'n sicr dyn nhw ddim yn annog newidiadau gwell o safbwynt hyrwyddo yr ymdrech i geisio arafu newid hinsawdd. A os ydych chi eisiau gweld enghraifft o hyn, falle lle'r athrawon mynd ar ôl y blog yma ar y we problemau eco-gyfalafiaeth gan Calvin Jones sy'n cydweithio dy fi fan hyn yng Nghaerdydd, a mae hynny'n sôn ynglyn â'r tensiynau neu amhosibilrwydd os licwch chi cynnal y math o gymdeithas sy gyda ni nawr, un cyfalafol rhyddfrydol ac ar yr un pryd bod yn gynaladwy fel cymdeithas. Dydy'r ddau beth ddim yn ffitio yn ôl arbenigwr ac economegydd fel Calvin. So dyna os licwch chi yw'r problemau neu'r gwerthoedd craidd yma, bydden ni'n annog i chi feddwl amdanyn nhw a beirniadu nhw am adlewyrchu ni myfyrio ydyn nhw'n gwneud mwy falle o los a dolir nag ydyn nhw yn creu fel petai pethau da yn y gymdeithas. A meddwl falle bod yna werthoedd amgen, bod yna wastad ffurfiau eraill o feddwl am y pethau yma. Felly, enghraifft, yn lle y syniad yma twf, bod rhaid ni cael twf diben draw, prynu mwy o mwy, creu mwy o mwy, cael defnyddio mwy o adnoddau yn y gymdeithas. Beth am y syniad o economi di-dwf, growth, fel maen nhw'n dweud yn y Saesneg, sef y syniad bod ni'n rhoi'r twf fel bwriad, os licwch chi, yr neilltu, bod ddim rhaid i ni wastad meddwl bod twf yn peth da, ac mewn gwirionedd dylen ni fod yn blaenoriaethu pethau eraill o safbwynt ein bywydau pob dydd. Sut falle dyn ni'n creu cymunedau cryf, sut dyn ni'n sicrhau bod digon o bobl yn gallu rhannu mewn adnoddau, sut dyn ni yn creu awyrgylch neu llefydd braf i fyw, yn hytrach wastad meddwl am reit, sut dyn ni'n mynd i creu mwy o gyfoeth, mwy o bethau trwy'r amser. O safbwynt wedyn ni o wladwriaeth rhyddfrydol, the liberal state, yr wladwriaeth yma ni'n sôn sy'n rhoi gymaint o bwyslais ar unigolyn, o beth am feddwl am rhywbeth fel y wladwriaeth werdd, the green state, fel mae athronydd o Australia, Robin Eckersley yn dadle. A beth mae hi'n gweud yw, wel, yn y system dyn ni'n rhan ohoni nawr, pan dyn ni'n meddwl am gynaladwyedd, sustainability, pan dyn ni'n meddwl am wneud pethau da dros yr hinsawdd, mae pobl yn dieddol o feddwl am hyrheini fel rhyw fath o blaenoriaethau i rai unigolion. Mae rai unigolion yn licio gwneud y pethau yna, rhwydd hyntydd yn wneud, ond ar y cyfan sy'n rhaid i ni weld y materion yma fel rhywbeth sydd yn bwysig i bawb. Robin Eckersley yn gweud, wel na, mae eisiau rhyw fath o gyfundrefn lle, actually, mae cynaladwyedd bod yn wyrdd fel petai yn rhywbeth sydd yn anatod rhan o'r hyn dyn ni'n gwneud fel cymdeithas, a bod yn rhan o'r lles cyffredinol, a bod ni'n rhoi y pethau yna gyntaf, cyn bod ni wedyn ni dechrau meddwl ynglyn â wel, pa fath o fywyd neu pa bethau sydd yn bwysig i fi fel unigolyn. Ac yn ola wedyn ni, y busnes yma o'r system democrataidd, fel ni'n gweud, system sydd gennym ni, dwi ddim really yn gofyn bod ni'n cyfrannu rhyw lawer, bwrw pleidlais nawr ag yn y man. Beth am ddemocratiaeth radical? Y syniad yma bod ni'n ceisio cael cymunedau unigolion yn ymwneud gyda gwleidyddiaeth mewn ffordd mwy ddydd i ddydd, yn sicrhau bod lleisiau ni'n cael eu clywed, bod gwleidyddion yn ymateb i gymunedau, gymaint o beth maen nhw i fusnesau sydd gyda'i dibenion a'i bwriad a'i blaenoriaethau nhw hunan. Ac mae hwn yn bwysig iawn os a bwynt rhoi llais i'r amddifad,
sef y bobl yn enwedig ar y lefel byd-eang sy'n mynd i dioddau mwyaf oherwydd newid hinsawdd, ond hefyd sicrhau bod ni'n rhoi llais i'r bywyd natur. Hynny yw, dim bod coed ac anifeiliaid yn dod mewn ac yn rhan o'r sgwrs fel petai, ond bod ni gyda ni ac yn gwneud lle i'r sawl sydd yn cynrychioli yr elfennau yna o'r bywyd naturiol sy'n mor ganolog bwysig. Iawn te, so taflu eitha lot atoch chi fyna, digon o bethau chi ystyried, a beth yn y bôn dwi'n gofyn fan hyn de, beth ydw i'n gweud wrthych chi ynglyn â sut mae modd i chi weithredu? Wel, am ran i, dwi'n credu y peth pwysica bydden ni'n pwysleisio yw byddwch yn feirniadol. Bydd feirniadol, edrychwch ar y byd yma, a meddwl, wel, chwod, beth sydd o le yma? Pam bod ni'n gwneud y pethau yma dyn ni'n gwneud? Ydy'r pethau dyn ni'n gwneud o ddydd i ddydd yn llesol i ni, yn llesol i'r gymuned? So pam yn bod ni'n rhoi'r gwerth ar hyn dyn ni'n ystyried sy'n werthfawr? Chwod? Beth sy'n cyflyru ni? What conditions ys, yn dyfe? I feddwl bod, er enghraifft, Ferraris yn peth da, a dylen ni fod yn chwennych ceir yn fwy na dim byd arall, er enghraifft. A yw'r pethau yma wir o werth i ni? Chwod, ydy cael trigareddau di-ri gymaint o hynny o bwys, ydy yn neud ni'n hapus, neu chwod, ai perthnasau, teulu, cymuned sy'n wir o thraidd yr hyn sydd yn bwysig i ni fel pobl. Ac ail drefn bresennol yma yn un teg, a chi'n edrych ar hynny o safbwynt Cymru, chwod, bod yna tipyn o dlodi yn y wlad hon, y Dinas Gyfunol, a falle ar ffaith bod yna rhai ardaloedd o Bryden gymaint yn fwy cyfoethog nag eraill, neu edrych ar y lefel byd-eang, yn dyfe. Bod yna rai wledydd sydd â gymaint o broblemau safbwynt tlodi, a fel ni'n gweud, nhw bydd yn cael ei effeithio mwyaf gan newid hinsawdd. Felly, meddyliwch chi yn feirniadol am yr hyn sy'n o gwmpas. Wrth gwrs, fel rhiant ac athro, byddwn ni'n gweud, peidiwch â cwestiynu eich rhieni, na'ch athrawon chi yn ormodol, maen nhw'n gwybod beth sy'n iawn yn dyfe. Ond yn ola wedyn ni, meddyliwch am eich ymddygiad unigol. Ydy, mae'n bwysig i chi fod yn ethical consumer, fel maen gweud yn y Saesneg, prynuריaeth foesegol, bod chi'n meddwl am y pethau ych chi'n prynu, chod y dillad neu'r bwyd ac yn y blaen, ydyn yn dod o ffynonellau cynaladwy. Ond meddyliwch chi, ai dyna sydd yn mynd i newid pethau, neu os angen newidiadau fwy sylfaenol sydd yn ymwneud gyda'r gwerthoedd ni a'n sefydliadau ni, ac felly os yna rhaid ni falle feddwl fel unigolion, wel sut dwi'n gallu gweithredu yn wleidyddol mwyn newid y byd yma. Mi welwch chi manylion cyswllt fyna, hefyd rhywfaint o wybodaeth ynglyn â athroniaeth fan hyn yng Nghaerdydd os ys diddordeb ydych chi, a gobeithio bod hynny wedi bod rhywbeth i gnoi cil arni. So diolch enfawr i Kate, i Kelly ac i Matthew. Mae'n olwg rili diddorol fanna i newid hinsawdd ar rolau gwahanol sydd gan diryddiaeth, celf ac athroniaeth gwleidyddol i gyd i'w chwarae. Dwi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau, fi'n gwybod fi wedi, a bod chi'n brwdfrydig na rhywbeth gan fod mwy am y pynciau gwahanol gallwch chi astudio yn y dyfodol. Ar ddiwedd y gwyddiad yma i gyd heddi, cewch chi pecyn adnoddau, a bydd hon yn eich helpu chi adlewyrchu ar yr holl syniadau ydych chi wedi clywed amdanynt heddi. Y gobaith yw bod chi wedi ysbrydoli gan y syniadau chi newydd clywed, a bod chi eisiau darganfod mwy. Ond, a dweud y gwir, mae hi hefyd yn bwysig sylweddoli o pethau sydd ddim yn eich ymddiddori chi, a mae hynny'n gwybodaeth pwysig fyd. So, os chi'n mynd i mwynhau, mae hynny'n oce. Anyway, mi nawr yn hyn bryd i mi fasio chi ymlaen i gyneilod arall o Rwydwaith Seren. Ond cofiwch bod chi'n medru dod nôl i'r dosbarth Meistr yma yn hwyrach a chymryd bach mwy amser i adlewyrchu ar yr adnoddau sydd ar gael heddi. So, yeah.